Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jingin. Phat sot thimpi khat hi video jong ipi ham kan sem thei pon, vlog ho ipi ham kan upload thei pon. Hijongle tuni nikho hi ken jong ipi ham, itobang video sem dinga kakiginchat lou, nei dinga kakiginchat lou na. Katha nung mama in. Ipi ham tile hiche phone na, iPhone unboxing ibol diu ahin. 13 Pro na. Kei jong kamu nailou ahin. Unboxing hin bol pei pei tange na. I vet khom diu. Athah vang ahipoi na. Chep si lo. Kamang toh kilou. Oi. Phan chai chai le imut na ko in kikhang doh le. Ipi sunga ipi ipi um ham, na ve khom u tin. Amasapen in phone pa hi veu te na. Chu ho hi. Oh, katan. Chu ho hi na. Hoi nam. Chu ho hin. Aban le. Lai charger um in. Chule cover na. Cover hin tin. Cover soda tau te na. Phone cover mu khalou koi ang ki um le ham na. Chule ipi ham. Charger ham. Splitter ham. Ipi ham lo. Ipi ham che? Splitter. Splitter na. Oh. Ai, ti ti ke ba se. Kinei khalou na. Kihelou. Chule adapter na. Adapter, charger adapter tha. Tha hele kilom e. Aban le. Chi earpiece na. Earpiece ahin. Seima banga chu. Ipi ham, ihinkhoa in kinei intin, kichoi intin, na, kinei inte ti jong kinepna jong kanei pon, tah jong katahsan pon na. Hijongle sopi u le nao, ahilou le na. Loi le pai ho ngailutna jal, kithopina jal, hitabang hi, ken jong kan kilamdoh thei a, kan kichoh thei ti chu kan sei ahin na. Ban na chal utin, cho hi, cho jouse hi, hoiya kona kan la a, hoiya kona iti ti hung ham ti chu neokhat in sei nge na. Chi hi Kuki Zo Phone Hub, Mumbai a na. Mumbai a, eiho mi mama hin, akhu jong Churachandpur ho hin na. Kahet khel lou le, Vaison ha, na. Vaison ho le kilom in. Keini jong aita khe khan hung kahi hen pon. Ute khat thu a kakihet hon a, hita chu kahung kihou man u hin na. Ipi ham, mihem hina chu, ipi ham, kalah til ti ding a na kahil khat ahi. Ipi ham, tah ama tahsan mo na jong ahi pon hijongle, sum lhom ahilou jeh chan na. Ilungthim anom pon, lungneo um in, ahijongle tuni nikho in mittah in akimu nei le, kei gel sanga jong ahoi in, ipi ham, kana ngaito sangin na, ahoi in, kakipah mama in, chuteng le, hiche, ipi ham, Kuki Zo mobile phone hub hi tahsan lal ding ahi pon, phone Android hihen lang, iPhone hihen lang, Samsung hijongle na, koi tabang, ipi ham, manbei chacha a mu thei na. Ateng le, amanbei vanga chu, athil ho hi na, a product ti dam, athil ho hi, ahoimo ahi pon, akiman in, athil ho ahoi in, na, Kimkhat first hand ho sang ahoi jo um mai thei na, kisei ham le na. Tin le, pha jong aphauvin, kisuh chat chat nei khat in. Number, phone number ho le WhatsApp group ho hin lang ipi jong le na. Description in hin koi ing kating. Chuchu hin tin, na. Phone hi khatvei hin on nge na. Chi me dan hin din lo jana bro. Loading na. Apple ke. Oh, ka kithing le ve. Ka chai kha lou na. Oh, battery 3% mai. Chu khoin. Lou na. Chu khoin. Chu khoin na. A phone jong akisuh chat in, ahi model lai um pon na, lungneo na di jong um pon. Ipi ham, repair ding, semphat ding, adu dai ma jong um pon na. Jeh chun, koi tabang phone man beicha hoitah a, ipi ham, man beicha, ahoitah na. Dei ama le Kuki Joe Mobile Phone Hub, description a number, WhatsApp group mang join utin, a number hung kipe ho, personal a contact nom, houpi nom mai le contact utin na. Sei ma bangin, chuchu hin tin, ama, achaina pen dingin, koi tabang na, koi tabang kei thu ti diham, ahilou le kei mina na, kei mina, na houpi uva, ipi ham, mina uva kona ti diham na, hitabang, aum ahile, 1K na, 1K discount kibol ding ahin, kibol ding ahin, chuche vang chu ikihoupi, ikihou dan hin tin na. 1K sanga tamjo discount abol mai thei na, hijong hilou mai thei na. Ahin, achaina pen dingin kakipah mong mong e na. Chuchu hin tin, ahi jing e na. Henge le, kakipah e na. Hichan chu hitante.